sulla fase a blocco. Giacomo Creazzo, 1:06,43, si aggiudica la quarta serie maschile. Alla partenza abbiamo la terza serie.